Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphula ke kunento apha ethi Kaizer Chiefs iyaxoxa ke nowaye ngumqeqeshi okanye nowaye assistant coach kaNazaretha Nabi, uFernando da Cruz. Nizamkhumbula uFernando da Cruz into yokubana ke wayezile ezoba assistant kaNazaretha Nabi, umfana omdala. Ndikhumbula into yokubana ke uNabi wayesalungisa amaphepha wakhe before aze kwiKaizer Chiefs. uFernando da Cruz nguyena ke wayehambe neKaizer Chiefs ibheke phaa kwi-pre-season. Umfana omdala ke xa kuzoqala iligi lapha eMzantsi Afrika waye wabeka phantsi ke kwiKaizer Chiefs, wafumana ke iposition enkulu eMorocco. Wahamba kumfana omdala ke wabheka phaa eMorocco. Ngoku iindaba zithi ke esasikhundla sakhe saphaa eMorocco usishiye phantsi umfana omdala, uphindele kokwabo eFrance. iKaizer Chiefs ke ithi ke kuthiwa ke ngoku ithi ke isaxoxisana ke noFernando da Cruz, ifuna ukumbuyisa back abe yi-head coach yeKaizer Chiefs phaa kwisizini ezayo. uFernando da Cruz izinto azibekileyo ke phantsi ke kwesakhe isandla kuthiwa uthe ukuba ke uyabuyela back kwiKaizer Chiefs, loo nto ithetha ukuthi uzawuza neyakhe ke technical team, angeke akwazi ukusebenza nabo abantu sebekhona phaa kwiKaizer Chiefs. Itsho ke loo nto ke baphulaphuli kuzawuxhomekeka into yokubana ke bona ke neKaizer Chiefs bamisa naphi. Nawukhumbula into yokubana before kufike ezi assistant coaches kaNabi kwaqala kwafika uFernando da Cruz. Inguyena ke wezoncedisana noNabi, indoda wayeyazi kakhulu ke eyaseFrance. Yaye ke loo ndoda leyo yafumana ke iposition enkulu ke kwilizwekazi laseMorocco, yashiya phantsi phaa kwiKaizer Chiefs. Ngoku iKaizer Chiefs ke ingathi ke ngoku iqalise phantsi ingxoxo noFernando da Cruz, ifuna ukumbuyisela back phaa eNaturen azokuba ngumqeqeshi ke weKaizer Chiefs phaa kwisizini ezayo. Umbuzo nanku ke, iKaizer Chiefs mhlawumbi into ethetha ukuthi into edibenisana noNabi nje bayayithanda, into ethetha ukuthi ke uNabi lo babemthanda bayenziwa yintoni into yokubana uNabi bamyeka hambe, ngoba balandela kwanto ekuthiwa noNabi nje apha esithubeni bayirholosha, bayidontsa, bayifuna. Babemyekela ntoni uNabi ahambe kanti amathemba wabo akhona phaa kuNabi? Ingathi ubunyani ungabi nanyani bukhona apha ke kwimanagement eKaizer Chiefs. Sikhona le nto basifihlela yona bangafuni ukuyithetha eyenzeka phakathi kwabo noNabi, ngoba kuyabonakala into yokubana uNabi lo babemthanda ngeke baqhubeleke belandela yonke into eyayize noNabi kwiKaizer Chiefs. Asazi ke baphulaphula ngoba ke asinawo lo ulwazi olupheleleyo malunga noFernando da Cruz ukuthi ungumqeqeshi onjani, angeke sixoke. Asinalo ulwazi ncaka salokubana ke uyindoda enjani eyeza nempumelelo kweli phana ilizwe, ngoba ke sinayo ulwazi ngoNabi salufumana. Mhlawumbi ke sawuzama ke ukuliphanda side silithole elikaFernando da Cruz into yokubana ke ingaba yena uyindoda enjani, imisebenzi yakhe injani, ngumqeqeshi mhlawumbi ongafika iKaizer Chiefs ke ayiphakamise. Akho mntu waziyo, yile siyitshoyo kuphela ke baphulaphuli. Nani ningake ningene nitshone into yokubana niva njani, nize ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.